Hello. Evangelist hna ka lo pah tu. Zei si hmanah bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le nihin hi keimah caan a si lo, Siapa Biak caan a si. Kan hnulei zarh tiang ah khan cun amah a si rih ko. Le amah nih zei si hmanah nangmah tu kan hoih a ka ti. A cungah lunglawmhnak tam taktak ka ngei, Pathian tu nih thluachuahnak pe ko seh ti te kha a van chim ka duh. A pahnihnak ah hika i a rak ra khomi nu le pa, fale a rak ratpimi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Biakinn phanpi, fanu fapa biakinn phanpi hi a biapi tuk timi te kha lunglawmhnak ka van chim ta. Kan caan hi a sau ngai cang, 3 le minute 9 bak si le, a sau sual si le rak ka ngaithiam te uh. Tawi khawh chung cu chim khawh kai zuam lai i, nazi 1 hrawng ra. Pakhat tiang mino pawl hi nan mitau a phing pah le, tawi khawh chung tawi in chim khawh kai zuam la le, a sau sual si zong le nanmah nih rak ngaithiam te uh timi te kha van chim ka duh. Ka aw a za maw? A thang maw? Za ko te. A si ahcun Baibal ca kan rel hna lai. Ka chim dingmi hi part 1, part 2 bantukin chim khi ka duh le caan nih hna ka zoh te hnga ti hi ka ruat pah le a pakhatnak cu Pathian dawtnak, Pathian dawtnak kong timi te kha van chim ta ka duh le Baibal cacang kha van ka kah piak ta law. Ok, Amos chung kha zei kan ti hnga, mino nu le pa si lo um paoh kha Mirang ca in van kan rel piak ta uh. Ok, three, two, one, go. Ok, tampi kai lawm. Profet Amos nih a chimmi kha si. Le zei ruang le hite hi van tenh ta ka duh ka ti ahcun, atu lio kan ram sining he in hlam ah ai pehtlaih ngai rua tiin ka ruat i mah te kha ka van tenh ta nak si. Hika chung ka luh hlan ah ka lung a um takmi te pakhat te ka van tenh ta duhmi cu, hla kan sakmi vancung khua vailamtah lam in kal herh hi hlei lam dang a um lo timi te kha kan sak tikah ka lung a um ngai. Le vancung kalnak lam, Pathian sin phaknak lam hi ahodah a si, Jesuh a si timi te khi a van tenh ta ka duh. A ruang cu nu le pa, hiti ka chim lai i nanmah te khan van i hal ta hmanh uh. Nu le pa a simi bak nih khin nan fale khi Pathian dang a um lo, Pathian vancung phaknak dingah Jesuh lawng hi lam a si timi hi a chimmi kan um, um lo ti khi hal kan duh hna. Nanmah te khan van tuak le nan theih bik la. Le kan biakmi Pathian pinin Pathian dang a um lo, vancung kainak lam cu Jesuh lawng a si timi hi na fale na chim bal hna maw? Chikkhat te van i tuak ta hmanh uh mah te kha a biapi tuk. Thil dang hi a biapi ve ko nain hi zawn hi cu a biapi tuk caah mah te kha van i tuak ta uh law, nan chungkhar, na khuaruahnak te, na chim khi na ruah ning te kha, na mit khi tlawmpal te van i chim law van tuak ta hmanh. Na fale khi vancung kainak dingah, Pa sin phaknak dingah, zungzal nunnak phaknak dingah lam Jesuh lawng a si timi hi na chim bal hna maw timi te kha a pakhatnak ah hal kan duh hna. Le cheukhat te nan muihmai ah a chim bal lomi zong um dawh kan lo. Le zeihla kan tuah, zeihla kan ruah tawn. Pakhatnak, kei cu ka bia a fak pah men lai, ziahticun fale kong ai tel caah. Keimah hi khi ka tling ka tinak si lo mu, fale kong ai tel caah ka bia a fak pah men lai. Thil dang kan tuahmi fale ca kan rian, kan ṭuan kan kawlmi khi a tampi. Le cu nakin a biapi cemmi cu na fanu na fapa caah kan thi lai kan hngal lo, zeitik kan thi lai kan hngal lo, zei thaizing zong kan thi kho, kan lawipa zong kan thi kho. Cu kan lakte ah caan mah vialte kan ngeihmi chungah na fanu na fapa khi vancung kainak lam, zungzal nunnak lam hi Jesuh lawng a si timi hi na chim bal hna maw? Na chim bal lo ahcun ṭha tein i ruah ṭhan kan hau timi te kha ka lung ah um tuk mah kha a van tenh ta ka duh. A ruang cu hika hin kan rak ra, caan kan hmang, nan rak ratpi hna, fanu fapa nan rak ratpi hna kan i lawm ko. Siasiamah te hi caan hi nazi 1, 2 A tam bik pahnih um ko lo. Minung minute 30 hrawnghrang lawng khi caan a um. A tam deuh caan hmannak cu innchungkhar a si caah mah te kha na innchungkhar ah na fanu na fapa hi zeidah a biapi cem timi te kha na chim bal hna maw ti te kha a van hal hna kan duhmi si. A pahnihnak ah Amos. Amos nih a chimmi cu biading le dinnak kha tiva bantukin luanter uh ti kha a chimmi si. Kan ram ah hin atu lio kan ram sining, kan sining le kan he ve ai lo ngai rua tiin ka ruah. Hi anmah chan lio ah biaknak lei zongah an ṭha, sipuaizi lei zongah an ṭha, an khuasak an tintuknak zongah a ṭhat lingcing te bak hi si ve. Atu lio kan sining zongah hi ka ram a phanmi cu kan khuasak a ṭha viar. Motor kan ngei viar, kan ei bal lomi kan ei, kan din bal lomi kan ding. Kan hmuh bal lomi kan hmu le kan hman bal lomi thil kan hmang. Pathian lei cu kan i biatak. Nain Amos nih a ti bantukin kan hmanmi kan caan le kan sining hi a puan pavau, a leng phavuan a si sual maw timi te kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Le a pahnihnak, part 1-nak ah khin van zoh ta hna seh, Salm 103 zawn te kha van kal piak ta la, a tawi khawh chung tawi khawh ka van i zuam lai i. Salm 103-nak. Keimah tu ni ka van rel lai, Lai ca in. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng timi te kha, maka zawn bia te hi van i ruah hna si ti ka duh. Le mah chung ka luh hlanah David siangpahrang kong hi tlawmpal te ruat hna si ti ka duh. David siangpahrang hi nanmah kanmah bantukin minung a si ve. Sualnak a tuah khomi minung si, palhnak a tuah khomi minung si, vawlei cung i a tlong lengmi minung hi mi zeihmanh a tlingmi kan um lo. David siangpahrang cu Pathian nih khi a zummi hi ti ko si. Pathian nih ai bochan hi ti ko si a fawinak in. Cu tluk i a dingfel kan timi hmanh nih sualnak tam tuk a tuah. Cu sualnak a tuahmi David siangpahrang nih a ṭialmi a si. Le David siangpahrang hi harnak a tong maw? Tong. Zawtnak a tong maw? Tong. Ngaihchiatnak te a tong maw? Tong e. Minung nih kan tonmi paoh hi kanmah nak a tong deuh. Hika ummi fanu fapa Pathian mi hna nakin David siangpahrang nih harnak a tong deuh. A ruang cu a tonmi harnak hi tlawmpal pakhat te, pakhat pahnih van langhter ta ka duh. Kha siangpahrang a si nain a hrinmi a fapa bak nih dawh thah in a dawi kha. Atu lio cu fanu fapa hi chim ngai lomi zong kan um, a ngaimi zong kan um. Nain fanu fapa tiang nih thah in dawimi nu le pa kan um rih lo. David siangpahrang cu a si lo. A hrin ciami a fapa bak nih thah in a dawi. A siangpahrang ṭhutdan a chuh rih. Thah a timh. Cu tluk tiang cun harnak a tongmi pa a si. Ngaihchiatnak a tongmi pa a si. A tling maw, tling naih sei hlah. A tlin lo ruang cu viangte cu harnak a tong ve a si. Sihmanhsehlaw cu harnak a tonmi cu zeidah a tuah? Aw, Pathian nih a ka auhnak a si, Pathian nih a ka kawhnak a si ti khi a nunnak ah fiannak a ngei ve. Harnak, thilsual a tuah ah, cu thilsual a tuahnak chungah a um peng lo. Hika kan relmi hi van ruat hmanh u si. A nunnak ah Pathian a thangṭhat, a tonmi chungah Pathian a thangṭhat kho bak. Caan tampi cu ka ruat tawn. Mi pakhat kan lawmhnak hna kan zapei hi kan sian ngai ko cu. Keimah kai tel ko cu. Bawipa thangṭhatnak ah hin ka sianmi um maw ti hna hi ka ruat tawn. Ziah mi laksawng an lak le mi kan conglawmhnak hna kan zapei kan beng kho. Hla kan sak, Bawi Jesuh a dawtnak hi ka hmurka in ka chim kho lo ti hi kan sak. A tangmi cu thangṭhat bak lawng khi a tang cang, na kut na ke lawng a tang cang, ka kut ka ke bak lawng a tang cang. Zeiruang le ka thangṭhat khawh lo ka nunnak ah Bawipa a ṭhat ko mi hi, hi tluk i a ṭhatmi hi ziah mi conglawmhnak ah ka kut ka ke ka hman khawh i Pathian thangṭhatnak ah ka kut ke hi ka hmang khawh hnga lo ti hi caan tampi ka ruat tawn. Zeiruangah a ka sertu a si? Ka nunnak vialte nawl ngeitu a si. A duh le a ka thah khawh. Caan tampi hi aw, kan Pathian hi vel a ngei, zaangfahnak a ngei, zawnruahnak a ngei kan ti. A ngei taktak, nain thah a hmang timi Pathian a si, kan philh sual tawn. Ka nunnak ah mah vialte thil ṭha tuahmi, David siangpahrang zong a nunnak ah thil ṭha a tuahmi cungah ai lawm. David siangpahrang khi a lam ve cu, a thangṭhat ve cu. Ka nunnak ah hin Pathian nih thil ṭha tuahmi ka hngalh ko. Zeitluk hla ka dawt ti hi ka hngalh tawn ko. Amah ca a caan caan a ziar ka kut tik ka chuah khawh hnga lo ti hi ka ruat tawn caan tampi. Ruah lo pi in ka nunnak ka liam sehla vancung ah ka ca na kut na siang bal maw ti ka hal sehla zeila ka pit hnga ti ka ruat tawn. Nu le pa hna, Pathian mi hna, na kut na ke, na nunnak hi na siang ve maw? Hla cu kan sak, Bawipa kan thangṭhat, a ṭha tuk. Pathian nih an kan halmi hi, an kan halmi chungah cu kan thangṭhatnak nih a tlinh ve maw ti kha khi ruat ṭhan hna si ti kha van chim ka duh. Caan a kal lai thluahmah caah mah ti si cun a donghnak lei te, ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng timi te kha van nolh ta hna si ti ka duh. David siangpahrang a nun chungah hin a nunnak hi thil ṭha in a khat peng lo. Nomnak in a khat peng lo. A tonmi harnak vialte le ngaihchiatnak vialte khi thil ṭha lawngte a si lo. Nain ka nunnak hi a ruah tikah thil ṭha in Pathian nih ka ca thil ṭha lawngte in a rak khahter ko e ti khi David siangpahrang nih chim duhmi si. David siangpahrang te a no peng maw? No hlah. Ca ṭial ah hin upat lei a panh cang. Minung hi kum 30 tiang lawng hi an chim ning ah, kum 30 tiang lawng hi kan thluak a ṭhang, kan sining a ṭhang, kan thisen kan thazaang kum 30 tiang lawng a ṭhang an ti. Cu pin hi cu zor chuk lei a panh ti si. David siangpahrang nih ca ṭial ah hin a pum a zor, a ruahnak a zor thluahmah. Zeiruang hlak cucaah ka no peng i mupi bantuk ka ṭhawng ti hnga ti ka ruat tawn. Kanmah zong hika mi a tam deuh cu fanu fapa hi dah ti lo cu upa deuh, nupi ngei fa ngei cu tar lei bak kan panh hi aw. Kan duh zong duh lo zongah zor chuk lei kan panh. Cu chungah David siangpahrang nih a tar thluahmah, thlan a neih cuahmah, thihnak lam a phanh cuahmah ah ka no peng, ka ṭhawng peng dah kaw timi hi zeidah si hnga tiah na ruat bal ve maw? A kan chim duhmi cu na upat deuhdeuh ah, thih lam na daih deuhdeuh ah keimah he nan i pehtlaihnak ah ṭhawng uh. Thazaang la uh. Mino bantukin ṭhawng uh. A ṭhang cuahmah mi bantukin ṭhawng uh ti. Kan tar deuhdeuh i aw, Pathian nih kan i pehtlaih lo cun lam um ti lo cu. Kan thazaang zong um lo hlei ah, upat hnu le cun zawtfah nih le tam. Keimah na ka zaw, ka upa lo ka ti nain ka zawtfah tam ngai cu ka chung le nih hin zawt ah pakhatnak san an ka ti. Le pahnihnak hi parku san ti. Chim duhmi cu upat lei cu a zaw lomi kan um lo, minung cu a zaw dih, kan zaw. Bawipa, ka damter zungzal ko ti na cam zongah na zaw ko lai. A hramthok tein chiatser ciami kan si. Damlonak he khuasa pengmi kan si. Cu na zawtnak cungin Bawipa na hmuh lo, Pathian dawtnak kan theih lo ahcun caan dang um ti lo. Pathian nih an kan kawhnak hi ai dang cio. An kan kawh auhnak ai dang cio. A cheukhat din deuh an kan kawh auhmi kan um. A cheukhat fak deuh, fak deuh kawh auhmi kan um ko lai. Cheukhat cu zawtfahnak, harnak, lungretheihnak, fanu fapa duhning in tlonlen lonak nih an kan kawh men lai. Mino hna zong Bawipa nih an kawhnak hi hla i an phuahmi nem tein an auh, thinfual in an auh, nem tein kan auh lio i aw, kan theih lo ahcun kan taksa nih a duar ko cu. Nem tein, mino hna zong nem tein an auh lio i nai mer duh lo ahcun fak deuh in an auh lai. Fak deuh in kan auh cun kan celh ti lo. Ka nunnak ah tette khaan bantuk van chim ka duhmi cu Mark a ngan 4, a hme 4 chung ih kha van chim ta ka duh. Bawi Jesuh nih minung hi rawl lawnglawng in a nung lo. Minung hi rawl lawnglawng in a nung kho lo. Pathian nih a chimmi bia paoh cu a nunnak a si lai. Hi ka rel pengmi si. Nan rel cio ko lai Baibal ca khi. Nain rawl ka ei lai thla ka cam maw cam? Nan cam cio ko lai cu. Ti ka din lai ah, ti ka din lai, rawl ka ei lai ah te, Bawipa kai lawm, hi ti rawl hi kan pum cak damnak van canter ko ti cu ka cam lengmang ve ko cu, nan cam cio ko lai. Nain ka nunnak nih a tehmi tu cu Bawi Jesuh nih a rak chimmi minung hi rawl lawnglawng a nunnak a nung kho lo timi khi ka rel peng ko nain ka nunnak nih a rak tep kho lo. Anih hnu cun nikum kum hmasa ah ka zawt tik, ka dam lo tikah zeidah ka ton? Rawl ka ei zungzalmi rawl, ka din lengmangmi ti ka din tikah ka pum nih cohlang ti lo. Cucaah ka nunnak a rami cu Pathian bia lo nunnak a rak si ko lo ti khi ka nunnak nih a teh. Pathian Thiang Thlarau hna, Thiang Thlarau rianṭuannak nih a laimi cu cheukhat cu Pathian kan duh, thla kan cam, kanmah le kan si khawh tawk cin thla kan cam, kan kal, kar kan hlang, a ṭha maw, ṭha tuk mete. Pathian Thiang Thlarau zong kan sawm ko. Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tikah kanmah nih kan ruah khawhmi chung ih a ṭuan lo ahcun kan cohlang ti lo. Pathian mi fa hna, nangmah keimah nih kan hngalh khawh tawk lawng Pathian nih rian ṭuan selaw biak awk a tlak lai lo cu. Pumpi awk zong a tlak lai lo cu. Pathian cu minung sinak le hngalhnak a lontu Pathian a rianṭuannak kha a nangte keite nih khan ka zum lo, hi cu ka pom lo ti khi kan ti ding zong a si lo. A zei le kan si? Ṭha ti tuak hmanh zei le na si? Zei le ka si? Kan hngalhmi zeital um maw? Pathian rianṭuannak ah kan chim dingmi, kan ruah dingmi khi i dang deuh seh ti ka duh. Thiang Thlarau kan sawm ih Thiang Thlarau nih rian a ṭuan, minung pakhat pahnih cungah rian a ṭuan tikah a rianṭuannak a van lang cang. Cucu na pom lo ahcun, na hmuh kho lo ahcun, kei cu ka pom kho rih lo ti a za tuk. A si la lo hei ti rongrang kha a nangmah nih khan zei la na hngal? Keimah nih zei la ka hngal? An sertu cu Pathian a si cu. A ka sertu Pathian a si cu. A kan liamtak cangmi David Van Bik nih a rak chim balmi ka lung a ummi cu, Kalaymyo in vei ah Laitlang lei ah a kai, ka motor rawk e ti. Cu a motor rawh le cun thla ka cam i, Bawipa, rak ka bawm ko ka ti le, a ka rak bawmtu cu minung an rak si ti. Minung kan rak hong le kha kanmah nih kan i kalpi lai, kanmah nih kan i phurh lai in ka ti le, an ka phurh, an ka tuahpi e ti. Hlan ahcun Pathian nih hin a vancungmi hna kha bawmtu ah minung a rak thlah, bawmtu a rak chiah hna ti. Atu ahcun minung a rak hman hna e a ti. Ka lung a tling ngai. Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak hi aw, na hawinu, na hawipa cung zong a rak lang khomi si. Kanmah nih biakhiahnak tuah hna hlah usih timi te kha van chim ka duh. David siangpahrang nih, "Ka nunnak cu thil ṭha na khahter, cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng," a timi hi. Mupi hi a sawsaw in a ṭhawng lo. Ca pakhat ka relmi a si le si lo ka thei lo. Mupi khi a nunkhua sau ngai. Caan tampi cu mah kha a caan a hmang a hmang i expire, a ting kha a hngawl, a hmur a hngawl, a thla ṭhawng ti lo. Cu zei hla tuah, rawl ei lo in lungpang cungah um um le cu hnuah a thla ṭhawng, a tin, a hmur a ṭhawnnak ding caah cun lung ah a hmur a den, a tin a den. A thirhing a chuak, fahnak a tuar. Cu hnuah a tin a ṭha lomi a ṭhing kha a tlong i a thar a colh le ṭhawnnak a ngei ṭhan. Thazaang thar a ngah ṭhan. Fanu fapa hna, kan pum, kan ruahnak, kan sining a temtuar hmasat lo cun thlarau lei in kan ṭhawng lo ti hi khi ka lung a um ngai mah ti khi van chim ta ka duh. Le a pahnihnak ah caan sau lai caah a pahnihnak kha van ka kalpiak ta u law. Family first, khawngsin dang sang. Khawngsin dang si cang i hite hi i ruah hna si ti ka duh. Family first ka ti tikah a dang khi van lak awk ka thei lo. A ruang cu chungkhar in i thok seh ti khi ka duh le a dang in lak awk ka theih lo ruang family first ka tinak ka si. Kha zei si man ah khi Mirang ca te kha mino hna van kan rel piak ta uh. Okay, Lai ca in. Mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun, cun cunak hmanh in a biapi deuh a simi cu a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun, amah cu zumnak a hlawmi, Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuh. Zumnak a hlawt khawh a si. Zumnak a hlawt khawh a si. Chungkhar, Timote chung i chungkhar kha si. A pahnihnak kha van kal ko sih. Caan sau ngai cang caah. Luka ngan 23 he 28. Slide, okay. Mirang ca van kan rel piak ta rih u, please. Okay, Lai holh in ka rel lai. Jesuh nih annih cu a merhnawh hna i, Jerusalem minu hna, keimah caah ṭap hlah u, nanmah le nan fale ca tu ah ṭap deuh u. Bawi Jesuh chimmi si. Midang nih an chimmi si lo, Paul zong nih a chimmi si lo, Bawi Jesuh hrimhrim nih a chimmi si. A ruang cu maka hin a cungah a rak ummi cu, khi thah ding an rak kalpi lio ah Jerusalem nu pawl nih khan an rak ṭah. An rak ṭah i an sian lonak a va si lai cu. An rak ṭah i a timi hna cu, Jerusalem minu hna, keimah caah ṭap hlah u. Nanmah le nan chungkhar le nan fale ca tu ah ṭap u ti kha a chimmi si. Laimi hi keimah sining khin ti khin ve khi research khi ka tuah tawn. Fale hi kan daw hna maw ti hi ka ruat tawn. Fale cu kan dawt ko hna cu ti nan ti men la. Nan fale hi kan daw taktak hna maw ti hi ka ruat tawn. Na dawt ah zeidah na tuah, ka dawt ah zeidah ka tuah. Kan fale kaltak awk a za rih lomi, lentak awk a za rih lomi, na kaltak bal maw ti te kha van hal ta hna kan duh hna. Community caah, Khrihfabu caah, dangdang caah ka kal a hau, ka ti a hau, ka tuah a hau, keimah loin a si kho lo kan ti. A hmaan tuk. Keimah loin, nangmah loin a si kho lo mi kha nangmah lo zong a si kho ko, keimah lo zong a si kho ko. A si kho lomi tu cu ti, kan fanu, kan fapa kum tling lomi a fawinak cun kum 15 tang, kum 16 tang, kaltak awk a ṭha lomi kum 13 tang. Kaltak awk a ṭha lomi kha na kaltak maw? Community caah kal hlah u ka ti lo, Khrihfabu caah kal hlah ti hlah u ka ti bak lo. Kal ding, tuah ding, ṭuan ding a si, a zici deuhmi zei le si ti kha pakhatnak ah hal kan duhmi hna a si. Bawi Jesuh nih cun, Bawi Jesuh nih a chim hlan a cungta te kha van lak ta ka duh. Timote nih, Timote chung i ummi kha si. Timote nih cun maka chung kan relmi ah khan a chungkhar, na chungkhar bak kha ti ko kha. Chungkhar bak a ti. A dang kha tuah lo ding ka ti bak lo, ti lo ding ka ti ve bak lo. Kan chungkhar hi a biapi tuk. Kan chungkhar tluk i a biapimi hi a um tuk lo. A cheukhat cu vai ah fale he zong bia kan i ruah kho lo. Hi a poi taktak ka ti, fale he zong bia ruah hna si. Kaltak tuk hna hlah si. Cun pakhat ummi cu ka khuaruahhar bak mi, fale a cawnpiak ngam bak lomi kan um. Zei bantuk Khrihfa mi kan si hnga ka ti. Ziah Baibal ca kan rel lo maw? Baibal ca bak ah khin ti, atu tiang ah khin ka rel lengmang le fale va ṭih hna u timi Baibal ca khoika hmanh ka hmu lo. Va na cawnpiak ngam hna la lo ti zong ka hmu bak lo. Fale cawnpiak ngam bak lomi nu le pa kan ummi ka khuaruah bak hi a har. Zei bantuk Khrihfa mi kan si hnga ti ka ruat lengmang. Ziah Baibal ca na rel bal ve lo maw? Ka rel bal ve lo maw? Ziah na fanu na fapa, nangmah nih na zohkhenhmi fanu fapa na chimh ngam lo, na cawnpiak ngam lo? Laimi tam deuh cu fanu fapa cawnpiak kan thiam lo, amah ka thiam ve lo. Kan thiammi um cu pakhat, thlacam ca kan thiam cu, Bawipa, hi fanu fapa hi nangmah nih na ka pekmi si. Nangmah sinah a phakpi khomi nu le pa ka siter, nangmah sinah a phakter ti cu kan thiam viar. Na cawnpiak ngam lo hmanh ah cu tal cun na thiam ko cu te, ziah kan tuah lo? Na fanu na fapa caah thla na cam maw? Na caan pekmi kha van tuak ta hmanh. Caan kan pekmi kha van tuak hmanh na fanu na fapa caah. Ka biahram thawk ah ka bia, vei a fak pah la ti ka ti kho. Fak ko seh. Fanu fapa ca caan kan pekmi a tlawm tuk. Cu ahcun i thleng hna seh ti kan duh. Cucun ṭha hna seh ti kan duh. Kan caan pekmi van tuak ta hmanh. A cheukhat cu thla kan cam maw cam? Cheukhat le bang cu keimah zong kai tel men lai. Khi a tattat tein cam lo khin i lai ah khin mitku hmaw mang in te kan nawn nok le kan cam a lu tawm hmanh dawh kan hngal lo cu. Cucun kan i hngilh daih cu. Cucun fale i thleng hna seh ti bak hi kan duh cu. Nangmah hmanh keimah hmanh kai fial lomi thlacamnak Pathian nih a thei hnga maw ti ka ruat tawn cu. I lai hrawnghrang mitku hmaw mang i, Bawipa, ka fale hi nangmah in thluachuahnak pe hna. Thlacam kha a ṭha maw? A ṭha ko. Kan thlacam lu tawm hmanh kan hngalh lomi thlacamnak kha Pathian sin a phan hnga maw ti kha ruah ngai a hau. Kan fanu kan fapa kan cawnpiak khawh ti hna lo. A ngai ti cun a cawngmi nih kan chimh le ngakchia hi an ti, kum 1 in kum 13 kar hi a biapi cem lio caan bak a si ti si. Cucu a biapi cem lio caan i na vahtak hna, ka vahtak hna, vah ka ti hi aw. A herh lo zong dawh nu le pa leng chuah kan man cu, kan vak cu. A herh kan ti le kan fanu kan fapa nih a herh an hei ti fam cu te an hei kan ti. Kan vahtak hna a zeizong kan tuahpi hna lo ah cu hnu ah i remh te seh, ṭha te seh kan timi khi a har tuk cang. A caan lio cu cu lan i chung vialte kha caan ṭha tuk rak si. Na caan zeitindah na hman? Atu kan fanu kan fapa mah vialte an si. Hi vialte minung hi ka hmun i nan hmai te an dir i Pathian thangṭhatnak hla an sa, nai lawm tuk ve lai cu, kai lawm tuk ve ko lai cu. Kan fanu kan fapa caan pe hna a si. Kan tuah khawhmi thil a si. Hlanah kan tlolhmi thil tampi. A ngai ti cu naw, fanu fapa an i thlennak dingah hin cawnnak na rak ngah lo. Keimah zong ka chim lai, khi porhlawtnak ca si hlah seh. Ka fale an ngakchiat lio ah kan phak ah rian hnih ka ṭuan, chun he zan he rian ka ṭuan. A nu nih umpi hna, thlacampi hna. Ka telpi hna lo kho in. Chun he zan he rian hnih kan ṭuan tikah fale kha thlacamnak ah ka telpi ko tuk hna lo. Na a nu nih thlacampi hna. Cucun an ṭhang. Na an ṭhan ning kha mah ti i thla rak campi lengmang mi kha le a neh hnu i caan a van kal lengmang tikah Pathian an tlaihchan ning ai khat ti lo. Kan fale atu hi, tahchunhnak ah ka fale atu hi pali an si. Khin khin he. Tete khan bantuk ka chim hi mu. Voikhat cu kan hnulei kha crusade a si. Kei cu ka mitku voi lo cun ka zaw ve cu, zawt he champion bak ka rak si ve le. Parku hi a ka changtu si le a zaw lengmang ve. A mitku voi lo poh a zaw. Zarhpi zan ah thlacamnak kan ngei ka timi cu na dam lo, na dam lo caah na zawt caah crusade na kai a lo ka ti. A ti le, no a ti ngam ti lo, bia ngeih lo kha a duh lo. Nikhat ni siang kai, a rak lawi, a nuar. Kan cawn ko ti lo. Rawl ei la maw ti le no. A ruang cu khi a duhmi kha anih caah cun biakinn i hon in Pathian thangṭhat kha a rak duhmi si. Kat ka play ah le na dam lo ahcun na kal la lo ka timi kha keimah duhnak kha le e le duh ti lo. Nikhat ni hong lawi le a nuar le rawl kha ei ti lo. Ei lo le nu nih a ka timi cu, hi a si cang hi. Cucaah na dam ahcun na kal ko la kan ti la hi a ka ti le, okay ka ti le, a ti le. Mah khan rawl ei. Le anih cu biakinn a hon kha a taktak ah a cu a dam lo na cun a rak hon tikah a caah damnak a rak si. Pathian thangṭhat, Pathian sin i kal kha a caah damnak a si. Nain a dang tu kha cu an si lo. Pathian nih pehtlaihnak le Pathian sin i thazaang laknak ka chim duh bia mu. A dang hi cu a kan kal la, aw, khi biaknak pum si, Pathian thangṭhat a si. Ka cing kal hau nain kan i man deuh lo le, tuzan cu i lei ko hna si ti an i nuam ngai cu. Chim duhmi cu Pathian nih i pehtlaihnak kha ai khat ti lo. A nunnak kha a hmete i thla rak campimi nunnak kha a rak i thleng. Thlennak a ngei. Le zei le ka chim duh ti ahcun, cucu ai thlen khawhnak cu thlacamnak lawngin, Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak lawngin nunnak kha a rak i thleng ko. Kan fanu kan fapa hna i aw, kan cawn zongah thlen khawhnak a ngah lo. An met deuh lio, an van ṭhang deuh. Bible ca kan relpi hna, kan relpi, kan cuak, kan relpi, kan dih, kan dih. An nunnak ah thlennak an maw um hlah. An ca cun thazaang si men lai, an kalnak ding cu thazaang si men lai. Nain ka chim ko lai. Ka van kal. Aw, mah ti si cun Bible siang kai ning ka til, ka kai le zei nin dah ka thlen khawh hna ti ka ruat cu. Ka kai le ka thleng ko hna, ma thleng ko la. Kai fianmi tu cu cawnnak, hngalhnak in minung a thleng kho lo ti khi ka nunnak nih a teh cang. Cu thleng khotu cu Pathian thlacamnak, Pathian Thiang Thlarau dah ti lo cu minung a thleng kho ti lo. Fanu fapa a thleng kho lo. Ka rak kaimi le ka hngalhmi kha an ca cun thazaang a rak si kho men ko. Kan rak relpimi hna kha an ca thazaang a si kho ko. Nain an nunnak ah thlennak taktak kha, ṭhawnnak taktak kha Pathian Thiang Thlarau lawng rak si cang. Na fanu, na fapa ca caan pek a hau. Keimah zong ka tlolhmi tampi, ka tling ka tinak bak a si lo hi. Caan tampi rih. Ka tlolhmi tampi ve, nan tlolhmi tampi atu thawk in kan fanu, kan fapa hi zeidah a herh bik? Zeidah tuahpiak awk si timi hi ruat hna si ti ka duh. Atu lio kan caan hi caan ṭha, caan chia si nain caan ṭha kan hmuhmi chunte a si. Cucaah makai timi vei khi pakhatte van tenh ta ka duhmi cu ka lanhtakmi thil ṭha, thil ding, biahmaan a um lo cem caan bak si ti ka ti. American zongah khuika poh ah Laimi sinah thil hmaan bak kan timi kan ṭanh ngam lo. Pathian nih a duh kan timi zong hi kan ṭanh ngam bak lo. American zong a si ko cu. Kan nu le Kamala Harris bia chim le cu chim lio ahcun pakhat pa nih timi cu Jesuh cu bawi a si, Jesuh cu kan bawi a si, siangpahrang a si a ti le a lehmi cu na umnak hmun hi a hmaan lo nai palh a rak ti cu. A chimtu pa kha ka uar tuk. Kai timi cu keimah hi ka chim ngam ve hnga maw ka ti. Annih cu a rem zong rem lo zongah Jesuh cu bawi a si timi khi a rak chim ngam ko. Mi zapi ngan an zum le zum lo kha a khiar ti lo. Biahmaan, biatak kan ṭanh ngam lo cem caan bak a rak si. Thil ṭha kan ṭanh ngam lo cem caan si. Voikhat cu keimah zong ka failmi pakhat cu kai ruat tawn. Scientist minthang Einstein nih timi cu vawleipi hi ti thil ṭhalo a tuahmi lawng nih an hrawk lo ti. Cu thil ṭhalo a tuahmi a zoh i a zoh sawhsawhmi minung nih vawleipi an hrawh ve ti. Le voikhat cu bank khi si an zuar pa, an zuar pa, an zu pa ka theih hna. Ka ca ngam bak hna lo. Cu ka ca ngam bak lo i ka lawi ah zeidah a um timi cu mah pa i chimmi ka lung ah a chuak. Vawlei hrawktu ah ka rak i tel ve ko hi te ka ti. Vawlei hrawh timi aw, na fanu fapa, kan fanu kan fapa an rawh khi vawlei rawh dawh si cu. Hi vawleipi ti duh hlah uh. Ka hmuh, ka theih ko na bak hi zia. A hmaan lo dakaw, zia mi nan tuah. Tuah ding si lo dakaw, Bawipa nih a duh lo, Pathian nih a duh lomi thil a si ti ka rak chim ngam lomi zia vawlei hrawktu pei ka rak si ve ko. Ti ka nun bak ah a rak ra. Fanu fapa ca caan um rih. Na mithmuh a rem lomi na fanu na fapa hna ca chim caan um rih, thlacampiak caan um rih. Zeitikah kan nunnak a dih lai kan thei lo. Fale hi aw, Bawi Jesuh nih hin aw, mi vialte caah hi khamhnak hi a ser nain cu khamhnak cu mi vialte luh khawh rak si lo. A zummi he, zum lomi he cu khamhnak cu Pathian nih a kan serpiakmi si ko. Na zum zong zum lo zongah, ka zum zong zum lo zongah, khamhnak cu mi vialte caah Pathian nih a ser. Nain cu khamhnak chung luh khawhnak dingah cun mi vialte ca rak si lo. Pathian Jesuh a rak thlahmi, a zummi lawng nih comi a rak si. Kan fanu kan fapa hna Jesuh zum lo, hngalh ta lo, a ka khamtu a si, a ka tlanhtu a si, vancung kainak si timi hngalh ta loin thi hna sehlaw, vancung kai la maw? Ngakchia paoh vancung kai la ti Baibal ah um lo cu. A zummi lawng dawh si cu. Cucaah caan um rih, kan caan ummi chungte ah fanu fapa caan pe hna si, caan pe hna si. Hlan i a herh ua lo i kan kaltak lengmangmi fanu fapa hna kha, nangmah lo a rak si kho lomi fanu fapa hna kha, na kalnak kha shawh deuh i na fanu fapa caan pe hna si. Pathian bia chim hna si. Hi kan Pathian, kan biakmi kan Pathian lawnglawng hi a hmaanmi Pathian si ti cu kan chim ngam ding si. Kan tuah ngam ding a si. Zeitluk hmanh in fimnak ṭhang seh, hngalhnak ṭhang seh law, kan Pathian lei in Pathian dang um bak lo. Hi cu na chim ngam ding a si ko, nu le pa nih kan chim ngam ding zong a si ko. Na fanu na fapa kha cu tal cu rak chim ve hna. Na chim bal hna lo ahcun cu tal cu hngal hna seh. Kan biakmi Pathian lawnglawng hi a hmaanmi si ti cu an hngalh ding si ko. Biaknak dang zei rel lo si lo. Biaknak dang cu Jesuh an zum lo cu hell an tla ko lai te. Pathian bia si, keimah bia si lo. A ruang cu Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak a timi pinah lam dang um ti lo. Cucu fanu fapa nih hngal hna seh. Kan fanu kan fapa chim hna si. Cucu caan hi atu caan hi si ve ko. Caan na ngeih lio te ah a nunnak a liam hlan ah, kan nunnak a liam hlan ah, cucu nu le pa kan rian a si ko. Cucu kan tlolh lo ding kha a biapi tuk timi kha van chim ka duh. Le ka hin D.L. Moody nih a timi cu, ka nu bantukin, a ti, ka nu bantukin fale a zohkhenhmi nu hi vawlei cungah nu paoh hi rak si hna seh, vawlei cung thonginn sak hau la lo, a rak ti. Chim duhmi cu chungkhar a biapit ning, innchungkhar nih fale fanu fapa zohkhenh a biapit ning hi a rak lang. Kan fanu kan fapa hna thlah sawh thlah caan a si bak lo. Voikhat cu kan hnulei kha rawl, zeilo puai ah khan rawl kan ei hna le ngakchia kan eipi si. Eipi si le mah cun nu le pa rawl ei bak ka rak si le nan rak ṭum le fale hlam bak lo, nanmah tu nan i ṭan si le nan ei daih ku cu ka khuaruah bak er tawn cu. Le chim duhmi cu khi siasiam te bochan ka si le ka ai lawm tuk ko e. Le a cheukhat fale cu an ei, an ei le an ei thiam lo, an ei kho lo le khi an siamah te, siamah a ngun te vei te sinah siamah ka ei kho ti lo, khuika ka chiah la, an i fuh hna lo cu. An rak hong le an rak khal cu. Khi cu kai lawm ngai ko. Nain kai lawm thlu lomi cu nan hlam lomi hna cu kai lawm thlu bak lo. A cucu nanmah pawkhimnak puar ko einak dingah fale hlam bak loin nanmah tu nan i ṭan si le nan kal ko cu. Le chim duhmi cu fale hlam hngalnak si ti kha chim ka duh. Fale nih bochanmi saya sayama te si cu a nuam tuk ko, kan i lawm tuk ko. Nain khi zawn te khi kan philh sual tawn. Hlam hngalnak a si, khuika kan kal poah ah. A thlarau hlam hngalnak a si. Minung hi aw, ka tlangtar ah khan dawtnak ka ti le, hi pakhat le pakhat kan i dawtnak hna cu ri a ngei peng cu, a thlarau i dawtnak na ngeih lo ahcun, khi na mit khi khua ṭha te van tuak hmanh. Hi fanu fapa hi hell tla sehlaw timi dawtnak he na ngeih lo cun na dawtnak he ri a ngei peng ko lai cu. Cu fanu fapa hna cu hi nan hmaika i ummi fanu fapa an si cu. Cucaah kan fanu kan fapa caah zawnruahnak, thlarau zawnruahnak tal hen daw hna si. Zeitik i kan nunnak, kan caan a dih lai ding kan hngal lo. Ca donghnak lei ka kal la, caan sau ngai cang. Minute sau ngai thi. Cucaah keimah caan a si caah kan tuah bal lomi pakhat kan tuah la. Nu le pa, tu le fa a simi paoh kan dir la, zaangfahnak tein a donghnak si. Nu le pa, tu le fa ngeimi paoh kan dir lai. Cun mino upa, please, mino upa paoh dir hna sih. Ok, kan dir viar. Thla kan cam hlan ah kan zapi te thla kan cam la. Na fanu na fapa na hmai i ummi hi ai pum kho zong an um la, dam lomi zong an um la. Kan fanu kan fapa hna hi hika hmun i ummi an si. Na mit te khi tlawmpal te van chim law, khua van ruat ta hmanh. Na mitthlam van cuanter ta hmanh law, zeidah na cuanter lai ti ahcun, nangmah kha vanram ah zungzal nunnak vanram ah kai law, atu i na fanu na fapa na hmaika ummi hi hell ah tlakter timi na mitthlam in van suai ta hmanh. A tla kho an si cu. Pathian Jesuh an cohlan lo ahcun a tla kho an si. Cucu na lungruahnak te khan van suaiter ta. Cucaah kan fanu kan fapa hi keimah hi vanram kai ning law, ka fanu ka fapa hi hell ah tla hna seh law zeitindah ka um la? Na siarem lai maw, ka siarem lai maw ti kha na mitthlam te, na ruahnak te khan na lungthin kha van pe law, kan dawng tein thla kan cam la. Cu kan cam ah a donghnak ah kan youth pastor nih a donghnak kan khar piak te la. Le zaangfahnak tein Hannah nih cun Bawipa Pathian sinah a lungthin a bungh. Ka Pathian sinah ka lungthin ka bungh a ti. Na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, ka ruahnak dihlak in kan lungthin dihlak in kan bungh lai ka fanu fapa caah. Thluachuahnak kan halpiak na lai. Hika mi fanu fapa vialte caah thluachuahnak, na fanu tu le fa caah thluachuahnak kan halpiak na lai. Kan lungthin kan bungh lai, kan ruahnak kan bungh lai, kanmah le kan siarem ning cio bak in thla kan cam lai. Thluachuah kan halpiak na lai. Hell ah kalnak hnga lo, Pathian dawtnak kan theih khawhnak hnga, thlarau zawn ruahnak he thla kan cam lai. Kha kan zapi tein kanmah kan le kan siarem ning cio in fanu fapa caah thla kan cam hna lai. Kan Pathian Bawipa, na kan dawtnak a lian tuk hringhran. Kan i lawm tuk. Nu le pa hna, na fanu na fapa pennak ram chungah an bau maw? Nangmah zungzal nunnak vanram ah kai lo, na fanu na fapa hna hi hell ram ah kal hna seh law na celh lai maw? Na fanu a bau maw? Kan fapa a bau maw? Kan fanu an bau maw? Kan fapa an bau maw? Pennak ram chungah, Bawipa chungah, dawtnak ram chungah kan fanu kan fapa an bau maw, nu le pa hna? Kan sining dihlak kan Bawipa sinah thlacam ko hna sih, kan ruahnak dihlak thlacam ko hna sih. Kan Pathian Bawipa, hika hmun ah a tlingmi ahohmanh kan um lo, a baumi minung lawngte kan si. Hi na fanu na fapa caah thla kan cam. Ka Pathian, na dawtnak khan nangmah nih kilveng hna. Hi na fanu na fapa nih dawtnak an theih i, chungkhar tling tein Bawipa nangmah dawtnak ram thiang ah na vancung khua a phan khomi kan siter ko. Kan tuah khawhmi thil um lo, kan hngalh khawhmi thil um lo. Kan fanu kan fapa nih Bawipa na dawtnak an theih khawhnak, nangmah zumnak ah fek tein dir khawhnak kha ca ding thla kan cam. Bawipa, kan zaangfah hram ko. Kan fanu fanu kan fapa ca Bawipa. Fanu fapa ca mitthli tlami nu le pa kan siter ko. Na fanu na fapa ca na mitthli a tla bal maw? Na fapa na fapa ca na mitthli a tla bal maw? Na caan na pe bal maw na fanu na fapa ca? Zungzal hremhmun ah kal hna sehla Bawipa nih zeidah an hal lai? Na fanu na fapa ca Bawipa sinah thlacam ko hna sih. Bawipa, nangmah lawnglawng hi Bawipa, Jesuh Khrih nangmah lam le biatak le nunnak na si bantukin tuni caan zongah Bawipa kan herh cemmi cu Bawipa nangmah lawng si ko. Nu le pa aunak le siamah le siate vialte kan aunak cu Bawipa nang hngalhpiak ko la ti kan Bawipa. Tuni caan kan herhmi hi Bawipa vawlei thluachuah Bawipa. Kan herhmi tu hi Bawipa nangmah sinah zungzal nun ding hi rak si Bawipa, cucu na sinah Bawipa kan hal ṭhan. Kan tuah khomi pakhat hmanh um lo, kan cungah na vel lawngte si ko. Hi kan fale vialte nih hin Bawipa khamhnak thawngṭha an fiang khawh nakhnga Bawipa na thluachuah kan herh ṭhan ko, na dawtnak, na zaangfahnak kan herh ṭhan ko. Kan in aunak hi Bawipa rak kan hngalhpiak law, Bawipa kanmah cio zong na kan zaangfah bantukin kan cungah velngeihnak na ngeih bantukin kan fale vialte hi Bawipa na khamhnak an co khawh nakhnga Bawipa nangmah nih Bawipa lam Bawipa rak sialpiak ko hna. Bawipa kan tuah khomi pakhat hmanh um lo, Bawipa na kut chungah kan ap ṭhan ko. Tuni caan zongah Bawipa chungkhar tlingin Bawipa na sinah zungzal dinnak hmun kan phak khawh nakhnga kan mit rak kan auter law, kan thinlung rak kan kekkuaiter law, tu caan lawng a si lo, nifatin te kan fale caah zawn a ruatmi, kan fale caah Bawipa zawn a ruatmi Khrihfabu chungkhar rak kan siter ko Bawipa. A zungzal in cu lam cu a fuhmi le zumhnak kan pialnak hnga lo, nangmah fek tein Bawipa ai zohchihmi Bawipa chungkhar ṭha rak kan siter ko. Nangmah bochan bu he Bawipa karhlangmi rak kan siter ko. Na thawngṭha lawng hi Bawipa kan herhmi si. Hika ram nuam te kan um zongah Bawipa zungzal ah Bawipa zungzal na sin um lo cun Bawipa kan nunnak pakpalawng a si. Cu thawngṭha zong kan fale nih an hngalh khawh nakhnga Bawipa a thar in rak kan zaangfah hram ko. Na thawngṭha a hngal cangmi hna nih hin Bawipa cucu fek tein kan i tlaih i cu ro sung bik cu Bawipa ai hrawm kho dirhmun ah Bawipa rak kan dirter ve law Bawipa, cu biatak cu Bawipa kan fale caah Bawipa zungzal in aa hrawmmi le na sinah thlacammi rak kan siter ko. Kanmah nakin Bawipa na khuakhan a tling cang i cu na khuakhan tu cu Bawipa a zungzal in a hmu thiammi rak kan siter ko. Nifatin te kan nunnak ah nangmah he Bawipa a tlong leng ṭimi le nangmah bochan bu te a kalmi rak kan siter ko. Tuni caan zongah kan caan hman hi Bawipa kan fale nih an hman hi pulpit hi caan an hman lo lawng si lo Bawipa, hi an hmanmi Bawipa nangmah sunparnak ca si selaw, Khrihfa nun lamah Bawipa a bawmtu le thuk chinchin i a kalpitu Bawipa pumhnak program rak siter ko. Tuni kan caan hman vialte na kut sungmi na fa Jesuh Khrih min thlacam thiang nung. Zapi te kan ṭhu hna lai. Pumhruaitu kut ah caan kan pek.